Good evening to all. Sarik kaham. Sobaike subo sonda. Chwng tini YTF, Youth Tipra Federation wngwi, chini Tipra Mothani, chini Jubo Songgothon, ba chini Youth Wings ni wngwi, chwng kaisa oro press meet khaina thangwi tongo. Oro chini honorable, chini YTF ni president, chini borom gwnang, chini Sir Suraj Debbarma tongo. Aboni yagulo chini TTAADC haphangni honorable EM, eba chini YTF ni in charge chini Sir Sohel Debbarma tongo. Aboni yagulo tongo chini YTF ni khoroknwi working president, chini takhuk okra Prosmit Debbarma, chini takhuk Jiten Debbarma. Aboni yagulo ani logi tongo chini YTF ni general secretary takhuk James Debbarma, ang tongo YTF ni GS Lemon Debbarma. Chwng tini oro chwng kuthumani ba chwng press brief khaina thang tongmani mul karon chwng sai mano, kisu din romwi chini ganang je country Bangladesh o kwbangma ogoton gotna wngwi tongo, chwng nugwi tongo, omo onek din romwi choli tongo, miya uskang agi bongjak o kokjino wngwi tongo. A issue rok twiwi chini je YTF ni president, chini Sir Suraj Debbarma nongno press briefing khainai tabuk. Hambai. Hambai, tei jotono no sari kaham. Good evening to all the media friends, jotono no khulumkha. Chwng tini oro YTF, chini takhuk Lemon seklangmani, ang oro nongno koinai chwng tini oro chini joto media phainai rokno takhuk tei bukhuk, takhuk chwngno norokno belai no paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Chwng oro tini chini joto Kokborok medias, tei chini Agartala ni Bengali medias joto phaimani bagwi chwng oro tabuk tinta, Kokborok, English tei Bengali abo khai chwng introduce khainai. So, first of all, I would like to thank to all the medias. Today we are here on a call of press meet on regarding the issues in Bangladesh. Since 2-3 days, what we have been hearing in Bangladesh, that many minorities people, our brothers and sisters in Bangladesh, they have been tortured, they have been brutally attacked, like in the place of Khagrachari, like mostly we can say from the Buddhist communities, like Chakma brothers and sisters, our Tripuri brothers and sisters, they were brutally attacked. So what we are looking forward ahead? We all know that our Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur always speaks, always speak and stands with the peoples of minority. The same thing which is happened in Tripura. As we all know, Tipra Motha is being under the leadership of Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur. That in this brutally attack, we tomorrow the YTF here going to organize a peaceful demonstration in front of the Bangladesh High Commission that is nearby Circuit House. I hope this agitation or else demonstration is not a communal against any community, but to show our respect and solidarity to the people of Bangladesh and also the minorities, people from Bangladesh. Why is that? We all know many times Bangladesh is our neighboring countries, and there are many brothers and sisters, Tripuri communities, Chakmas communities, and many Riang communities, they have been always neglected. But here, tomorrow, since we are going to have a peaceful demonstration, in this peaceful demonstration, there is nothing against a communal violence or support a violence, but to stop a peaceful violence. We just condemn a peaceful manner. Why is that? We all know that Bangladesh is always being neglected by the minorities communities. That's why I just want to say that people, we tomorrow, the YTF is going to have a peaceful demonstration here in front of Bangladesh High Commission. Also, I would like to request our working president, our Jiten Debbarma, to deliver his press note in Bengali. Jotono sari kaham, khulumkha, সবাইকে নমস্কার, সবাইকে শুভ সন্ধ্যা। তো আমরা শুনেছি কিছুক্ষণ আগে আমাদের যে YTF এর প্রেসিডেন্ট শ্রী সুরজ দেববর্মন কাছ থেকে আমরা, এবং আজকে আমরা এই যে আপনাদের মাধ্যমে একটা আমাদের কাছে যে আমাদের প্রতিবেশী যে কান্ট্রি বাংলাদেশ, সেখানের ঘটনাকে কেন্দ্র করে আমরা আজকে এখানে আপনাদের মাধ্যমে আমরা আমাদের যে মনের থেকে তাদের প্রতি যে আমাদের সলিডারিটি, এটা আমরা দেখাচ্ছি। এবং আমরা শুনেছি বা দেখেছি সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে যে বাংলাদেশে এখানে যে ইন্ডিজিনাস বা মাইনরিটিজরা এখানে কিছু দুষ্কৃতীর হাতে তাদের বাড়িঘর, তাদের শারীরিকভাবে অত্যাচার হচ্ছে, সেটাকে আমরা নিন্দা জানাই। এবং আমরা কি জন্য বা কিসের জন্য সেটা আমরা আগেও আমরা আপনাদের মাধ্যমে বা আমরা দেখেছি যে আমাদের তাদের প্রতি যে সহানুভূতি, বিশেষ করে আমাদের যে মাইনরিটিদের জন্য, এটা তো আমরা দেখেছি যে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা যে মহারাজের যে নেতৃত্বে আমরা সবসময় আমাদের মহারাজের মুখের থেকে বা মহারাজের কাছ থেকে এটাই আমরা পেয়েছি যে আমরা সবসময় আমরা মাইনরিটি এবং ইন্ডিজিনিয়াস পিপলের জন্য যেভাবে মহারাজ আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে এবং সারা ভারতে যেভাবে তিনি একটাই বার্তা দিতে আছে যে যেখানেই যে রাজ্যেই হোক বা যে দেশেই হোক, মাইনরিটিরা যেখানেই থাকুক, তাদেরকে স্বাধীনভাবে থাকতে, তাদের যে অধিকার সেগুলোকে দেওয়ার জন্য মহারাজ আন্দোলন করে চলছে। এবং আমরা তাদের আদেশেই আমরা যে বাংলাদেশের যে মাইনরিটি ভাইয়াদের উপর যেভাবে অত্যাচার হচ্ছে, সেটাকে আমরা কেন্দ্র করেই আগামীকালকে আমরা যে বাংলাদেশের হাই কমিশন যে আমাদের আগরতলাতে সার্কিট হাউসের নিকটে, সেখানে আমরা একটা ওয়াইটিএফ, আমরা যুব সংগঠনের মাধ্যমে আমরা একটা এজিটেশন সেখানে আমরা বেলা 11টা থেকে 2টা পর্যন্ত আমরা করতে যাচ্ছি। তাই আমি সকল ত্রিপুরার আমাদের যে ওয়াইটিএফ এবং মহারাজের সমস্ত ওয়ারিয়রদেরকে আমি অনুরোধ করতে যাচ্ছি যে আগামীকালকে আপনারা সবাই আসুন, আমরা সেখানে পিসফুল ভাবে যাতে আমরা যে এজিটেশনটা আমরা করতে পারি, সেটার জন্যই সবার কাছে আমি অনুরোধ রাখছি। এবং যেভাবে বাংলাদেশের যে মাইনরিটি ভাইদের উপর, বোনদের উপর যেভাবে অত্যাচার হচ্ছে, সেটাকে বাংলাদেশের যে গভর্নমেন্ট, তারাও সেটাকে একটু নজর দিয়ে আগামী দিনে যাতে কিভাবে সেটাকে সুস্থভাবে রাখা যায়, সেটার জন্য আমরা আবেদন করব। এবং কালকে যে এজিটেশন, এটার মাধ্যমে আমরা এই আন্দোলনটা করে তারপর আমরা এই বার্তাটা আমরা দিতে যাব। ধন্যবাদ। আমার নাম জিতেন দত্ত। আমি ওয়াইটিএফ এর ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট। আচ্ছা, আপনারা কতজন লোক? আগে 600। হ্যাঁ, 1000, মানে 1000 এর মতন আমরা দেখেছি আমরা, কারণ হঠাৎ তো, হঠাৎ দেখে আমরা সবাইকে তো আমরা আনতে পারবো না। আমরা এতে, আমরা যে বিশেষ করে সদর বেস, সিপাহীজলা, আমরা যে পাশাপাশি যে এলাকার বা আমরা যে ওয়ারিয়রগুলোকে আমরা দেখেছি, আর যারা দূরে থেকে আসতে চাইলে তাদেরকে আমরা ওয়েলকাম জানাবো। কিন্তু আমরা এটাই এক্সপেক্ট করতেছি যে আগামীকালকে 600 টু 1000 এরকম লাগবে। নেতৃত্বে কে থাকবে আপনাদের? আমাদের নেতৃত্বে আমরা ওয়াইটিএফ আমরাই থাকবো, আমরা প্রেসিডেন্ট থাকবো, আমরা ইএম, আমরা টিটিএডিসি ইএম সাহেব থাকবো, আর আমরা যারা যারা এখানে আছে, এর ছাড়াও যারা আমরা ব্লক লেভেলের বা ডিস্ট্রিক্ট লেভেলের যারা নেতৃত্বরা তারা থাকবে তারা। পরবর্তী সময় আপনার ডেপুটেশন দেওয়া হবে হাই কমিশনে আপনাদের? হ্যাঁ, আমরা ডেপুটেশন একটা মেমোরেন্ডাম সাবমিট করার জন্য আমরা আলোচনা করব, করার পর আমরা একটা সিদ্ধান্ত নিয়ে একটা কিছু করব। রাস্তা তো ব্লক করা হবে না? না, না, রাস্তা কোনো, আমরা পিসফুলি, আমরা তো বলেছি পিসফুলি করব। আচ্ছা, একটু সবার পরিচয় দেবেন একটু। Puilano chini media friends rokno sanja kaham, norokno hambai yapharo, tini norok o jorao phai sokphaimani bagwi. Tini chini o sanja jorao chini Bubagra Naikolphang bai eba chini Central YTF ni chini borok gwnang President Suraj Debbarma ni twidulmung bai chwng tini oro kaisa koktwma panda ringjak kha. Norok saimano je tabuk chini haste ganani je chini eba chini Bharat hakotor gani je country je Bangladesh, a jagao chini kwbangma Tiprasarok eba chini je indigenous tongnai aro chini Chakma bosongni wngthung, chini Mokni wngthung, Riyangni wngthung, Debbarma bosong wngthung, kwbangma je chini aroni je indigenous tongnairok, borok je aroni wanjwi bosong bai je torture khlaijak tongmani, abo norok news nugwi mankha na, kwbangma bororok bujakha, tokjakha, nok sokjakha, omo hai khe torture khlaijak tongo. Aboni bagwi tini chwng YTF ni wngwi chwng chini je takhuk song omo hai torture khlaijak tongmani, chini takhuk song bukhuk song torture khlaijak tongmani chwng borokni je omo hai satok tongmani chwng khaduma phunuknani bagwi khwna chini borom gwnang President Suraj Debbarmani netritwe chwng khwna kaisa je khadumani je kaisa rally eba kuthumlaimung chwng khwna Bangladesh High Commission bwskango chwng khlaina thangwi tongo. A jagao joto chini YTF ni warriors, chini bubagrani warriors phaiwi chwng aro kuthumlainai. Chwng omono kaisa chwng sanani thango, chwng obo kunu community ni against ya, chwng chini je takhukrok je chini je Tiprasarok je Bangladesh o je omo hai khe torture khlaijak tongmani, borokno chwng khairokma phunuknani bagwi eba chini support borokni bagwi tongo, jahate borokno peaceful khai tongnani wngthung hinwi chwng kaisa khaduma phunukna bagwi chwng khwna o jaga chwng joto pal khai chwng kuthumlainai. O kuthumlaimungo chwng joto pal khlaiwi chwng baksa khe manjalainai. Chwng saimano chini bubagra always chini joto Tiprasa eba je satokjagwi tongnai, injustice wngwi tongnai ni bagwi bo jotoni bagwi bo tini khorang tisao. Tangwi hwnkhe jotono chwng Tiprasarok chwng je jagao injustice wngwi tongo, je jaga chini chwng manthai sokthai sekjagwi tongo, tini bo always bo tini khorang tisai tongo. Amo hai kheno chwng tini chini je Bangladesh tongnai chini je indigenous, je chini Tiprasarok torture khai tongmani je chini bubagra khwnawi bo tini belai kheno khayokjak. Aboni bagwi chwng khwna joto YTF warriors rok chwng abono khaduma phunukna bagwi chwng khwna 11ta tamphuru chini Bangladesh High Commission bwskango phai chwng khwna aro kuthumlainai. Koitani simi chengnai? Chwng khwna 11ta ni simi chengnai. Protest o sab sab tongnai? Chini aro lead khlainai chini YTF ni central chini honorable president borokno Suraj Debbarma, tei ang sak baithang tongnai, tei chini oro chini YTF ni chini acting working president tongnai, chini acting general secretary tongnai, tei chini joto district ni block ni joto YTF warriors, tei chini bubagra ni joto warriors rok, even YTF simiya, joto Tiprasa rok khwna a jaga phainai, tangwi hwnkhe chwng saimano je chini je organization TWF, TISF, tei chini Tipra Mothani, aboni bade bo tei joto Tiprasa rok jeta chini Tiprasa ni bai khorang tisani bagwi chwng joto aro kuthumlainai. Okay. Chwng khwna agulaigrani, agulaimani bisingtwi chwng tamo result man abo chwng nailainai. Rinai chwng khwna. Chwng Bangladesh High Commission thangwi chwng rinai. Bobo hai tabuk jora report mano je Bangladesh bobo hai thik patimung. Chwng to chini social media ni bisingtwi, norokni bisingtwi chwng nugwi tongo je chini borok kwbangma borok bujakha, tokjakha, tanjakha, nok sokjakha, kwbangma torture continuously khai tongo. Hwnkhe obono chwng nok rok sokjakha. Hwnkhe abono chwng khwna khadumung phunuknai, jahate Bangladesh government abono peaceful khlaiwi chini je chini takhuk bukhuk chwngno borokno aro bongni peaceful khai tongmani wngthung hinwi chwng khwna abo khadumung phunuknai. Oroni simi chwng borok bai kwrwngwi kok sanani kunu step sabo. Khwna chwng thangwi aro agitation ni man pore jephuru memorandum rinai, aphuru chwng kok salainai, chwng bo safety khlai chwng borok bai kwrwngwi mano. 100 plus. Chwng social media twi chwng je nukmani khe tabuk chwng 100 above. Obono chwng social media chwng nai tongo, kintu khwna chwng officially babe chwng obono chwng cherwi nainai. Hambai.